Masih bapikian juo pulang yang tu lai dah. Eh, pakai. Iyo, awak cuma heran ke. Dulu zaman Nabi, ado juo sahabat yang lalok di masajik. Serius dah? Sia tu? Ahlu Suffah ke. Sahabat nan tingga di Serambi Masajik Nabawi. Situ nyo baraja, zikir, sampai lalok bagai nyo di sinan mah. Sahabat Umar bin Khattab, sakik bujang, lalok di masajik lo nyo mah ke. Artinyo, itu bukan hal baru, tapi bagian dari kehidupan masajik maso Nabi. Oh, berarti buliah yo dah. Asal sopan jo manjago adab yo. Iyo buliah, tapi tagantuang niatnyo, ka istirahat ko atau ka manumpang lalok. Artinyo, lalok di masajik tu ndak salah. Yang paralu dijago tu adab jo tingkah laku. Kok zaman dulu bisa, pasti kini pun bisa dah. Asal dikelola.